Kanu ke balong nau blay, penom la ban pendam lani pendu. Saisian pan ngai ke blay pia ke kerteng ke batiang tam ke jong Tuhan Yesus Kristus. Jongin lay pen pusan na ke tiang ke jong blay, perkajingi pusan na kesengi kan long, na ki kam ki apostol ke lanong ke besan, ke dekot ke balai bukandai. Ki kentien ke baong, Henry lada ke long nau blay, pimla ban pendam no yaki, yo ban shem ye pi penban kinong ye le yo blay. Kini kilong ki kentien jong u gemelel haga por jong ke balang ke baningkong haga ni ke perthai. Ketien ke jong blay ke yethu bagladon ke jing penshitom ye ki apostol. Bagladon ke jing persang ye ke pensange ye ke jing elap gospel. Pat ki reuniam kilele lagi bebun kilat kelenti ya ke ban pensange yaki la penshitom la kem yaki Henry la yu I bakat ba kinang penshitom kata ki Kristan kinang roy kata kalong ke bepla ke bang yi ha ke balang ke baningkong parhadu menta kam parshim la kela imdei ban sheptieng ha kadon ke jing penshitom yaki Kristan namar ha ke jaka bala penshitom hang ta kinang kharoi khambon bagaktin ke jong blay kong bu gemelel bolong we na kinong hikay ke hukum ulong parisi ulong we na kinong yalam ula kren ke kentin hakata ke jingye kren dor bar jongki banye perkhat kumno ban pensange yaki apostol banye lap shapang Yesus Kristus Henry gemelel ulong ba ngimdei ya keban sngot hu bakla kala judon teng ki bre ki penki yo pat ba kom uthiodas kom ujudas kini kilong ki argut ki kerteng ki bau gemelel uyet hu komno ba kila lum ye ki pat ba par kila penki ye ki pat ba ha ka jingalam ke jonki Henry kim shimla ne ka kutno tang shipor du gemelel usngut hu bhai geta dene tak dau ong iri kentien lara kam dei nau blay tangkat no kila do bor pakani ke jimpen ki jungki kan sekut no lara ka dei pat nau blay lalangi persang ban pensange in long penban kinong yele yo blay di hakri kesengi ke mentang kwa ban penken mau pi kan no ke jing shakri blay kebalong kat kum ke jing bu bet ke jong blay kat kum ke jing khot shisha ke bu blay u khot anam dan manu bala ban pendu pendam ye kata ke jing shakri ngam kren sepang ke bekenja perthai ngam kren sepang ke beshabar na ke jing shakri blay lane kahimau blay repo kahimau blay kanu ke bu blay shimla penyeng kanum la ban yeng kanu ke bau bleu penyeng pat la ga yai lengba ki eryong ernget ki jinge ki sao ki babun chat anam dan menu bala ban pendam tinak tak daung akwa ban IP ya kani ga jing hikai dungin long ki bre ki bishar ya kanu ga jing shakri inam pendram yaki banginam kran ban yaki inam ong ye kinu ke kentien ke bomdei yo ba penban ilong kinong yele om ye ki breu yo blay betung berbecit ye ki wanum kran ban ye ki breu ke jong blay wanum kran ban ye ki besyakri bar ki besdang ye ki syakri thmai lara ka dei shisha ke ban nau blay anam dan menu bala ban pendam lan ban pensange ye ki jingya saprang ke jongki lara kam dei pat nau blay wala rafi persang banyero ani penkesan jubor kanu kanuru kanum la banyeng tadeng tak daw ka jingi kai ni kesengi long dongin long kinong yele yo blay tak ba bishari ki brio bishari ki jing shakri jang ki we pendram yaki berkren ben kren kho yaki dongin dang ye ka banjit yala ka jong ka jingem pat snguthu hai blay bu yangi kanang mangin la ban pendap ye ka jimbare
Tamang idan tangkawai ke jing em hagri ke pertai. Darang yem pendap mentah nginum yo ya kelat sasisian. Aingo yu blai khot baru khot iki breu halagi jonggi jing khot ke bakerpang. Piru pidan ke jing khot ke bakerpang. Ya ke jing khot ke jong blai. Pen seiso pen man bha pen man droi. Wanu persang ban kopi ya kiwei. Wanu persang bani nu jor ila debat kiwei. Namar katkum ke jing tau ke jing ai ke jing ai ke bau bleu ai. Happy pen laro ban le tangkat tahi. Tengah ngai scam hagani ke ski ko mentangin yo jing hikai. Nagi kentien ke bau gamelel ula kren. Kalong shisha ke kentien ke bau kodor. Bat kalong ke kentien ke bau ai jing hikai yang ngaba dia pi. Hagani ke ski pada ke ski ke ban wan baro. Itu belen kurkui pi berbelum arui ke jing start. Rakwa ban pen ken mai pi. Bleu ie je pi kumba filong. Amen.